الحمد لله الحمد لله رب العالمين فاطر السماوات والأرض الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ورسولنا محمد عبده ورسوله أما بعد da baze hutubana eso desan da zai so wini edina birne ina bele kada do ba mbuti de kada wa gadana eso dana ade wa gadana ale elabu suliki bide kena narde tele ya narde sina da batu fonu sirke gerado e daloro ngoba daloro ngo evena naroro bongo bekezanai nge da batu vundo si andi sallallahu alaihi wasallam ege de yunge beka ege de tendo wa go se kediri anduliya ke de zenguro na kunyonire eso de yada ide albarka ide sole be tala rose belabu orona dana sinje doyu zuma to zungimle danga basadama kutuba wan basada na dan zolomani de keti se bawuni la kukar iketi wa zolomo ide woro hutuba we vida sese en zolomo si yele nana era ileri di minida nga dogo na bide kezete anya na banare ro pata pata so wa matige so odoge abde ke da zolomo nuro da da fay na bitina kër e rute ke melo e de ke rangoro e de ke melo e de ke rangoro anya ne sarka da wa zulumu obunanai adu de ke zulumu rosi to de bang bitirnge be ke da salamu ga dulnya chawrata na de da dujo de bise e so sinada de beze diketi da zulumani wombi zulumu wongo na biti iraro na la doro na bedo kiyeli sidna lukumano wa ga wole zulumu kena ko orode kazo zulumu kena ko orode eta kazo zulumu wayili ko so de ya daiti roro o zulumu wayili ko o so de bana iti uro zulumu belatela se doro diketi da zolomuni osuyuma sebege telase muslimu rozi elaku karwen geti eraw de ortna wa zolomo ero kacha eraw de mezre ya woro fulu ya bina ya biyeri na nya zolomo nyovoyi nyan jade sunna mbungat abge nyana nyaro wala naburu bege meze senjar nyadi woro asiri be kambonda seitom ndo itom amanya benesisi bedalam to ben kubon nar mbo viri baya mane bonyozi ade nyenye se nye de viri kubon mu bedalam oro mututa ade ide nyozi ganyan jabe belaga bu mona allah bekile azali de tom yenkilina ngon de neti ngon bisneti kinable kidi woro pe virdable se de la ko kare du fu dama wora siri di chada woro da siri fu abge nyo nyalege erade mezra ga nyan jade erade yer ga nyan jade erade fere do ga nyan jade ki woro ku bongo do de tendo se ba engani ga nyala asi fere wa gbanyore so wando nya fere ba nya dana ga ganyore woni ranga wofu ra wara sirna eso wofu wara sir dunya na daira woni wofu ra worona eso wofu woro badu ide tala wraga zne sai so wofu woro la ko bro muslimuwa de la ko kare de tele wembi da zulmu wongo na da bige da tutana e zulmu de biti na kide tuta ko ngona rana ge alfasa de matre na ko doni na yerte tenna daga matna
na laale de lam runo da laale ibia edelena walla walale edondena walla walale matradado berngana da bowa or walla lale se hey dikit da zuluminna lale de layo bawni kitu wa zulumu na lale de lam anyala nyaraw lale de lale fay elero ake baten ka besnyoro zugu kinabla ndi sallallahu alaihi wasallam wam pasda se la'ana al muslimu ka qatluhu subhanallah rola muslimi lale bede tal choganya ze waboy na de bede dang matna da zurumene bede ke tomblana en la lale nyaraw bede tal sojo bu joganya ze nyali zi wezu wo biya rasul sallallahu alaihi wasallam wa matda namne belana mu'mini teke weni ino to fefe wa zulumu to fefe na erana de lale de lana na matre sokunde de matre alfasa de matre zar de matre yerti de matre wa muslimi ba weni ikiti wa zulumu yo na de lafiya de dunya chorada na de lahira chorada andi sallallahu alaihi wasallam sabadu de dabawa de kala tilaliyu ngabe virinda sese alonare walay de rakulale andi buwani nga ne buwe virsto nyabna wina avokera kunkin corona bolizia bakandalke dudinya jalla kala nabi de kila haram nyorose lali pinda tanjona da lali pinda tofuda nyade pinda wina adinku kidene rakurona bolizi tileyo bakandal rakum bo wolesese ba fuga ya ba loro ga yala de lale nyade ngutu njodo ke haram nyoro ba nyobu ga nyala lale e de fanya indi bige haram nyoro wala era ikiti ba zulumeni na lale de lam mani sole lale mani sole do hey obro muslimuwa andi wodo sabde keda zulumun ro wasi na dilir ni minida abde ki won bidam matida mana bu rose wasi di wasi yele na dolo so de azabada dana isoro ku boni isnada de beze dengiti da zulumini yo ko bro muslimuwa ko tone yerte yana satu inkida do dona de whatsapp watna dondo rocho de damda e belbu bote ro won duna so e yazi bin gilin duniya da aya jan ne se ba doro mama to me ti cewre aya ne se ba doro ya be yeri nganye zalin yikinare nyana wenu wa do ina alhaji kudu mun ga mona nyana weni wa do ina tal kudu mun ga mona ki wuro ku bonga do se ta'awanu ala al-birri wa taqwa wala ta'awanu ala al-ithmi wa udwan wa masiyati ar-rasul izna dama na iso de fule da na iso de ni dara ne da izna dama men wele dama men das dama na mo zolomeni iso de fule iso de siwa na dama de solim na dama rozu widi na dama lede wala ta'awanu ala al-ismi wa udwan ego kone men zina dama na alhati de lam na wumbi bongona e beretara mulawtana rusole se matiru wumbu de sen wazanda bede ke matilo se mede audio kinaro be fede ke alke talamane nyo we ni yala pass njele chini na nyede tal choje ziwenu aga dalke jonaje han bede lele bondo se orota wara runage orwa busy bu isem eraw ezanda na dosete na solem e feris ngane nyallando na be vekaso ngane nyallando na be vekaso ngane do eso tanja do eso sole kelege didi ama roto de damda robo to deli e ba sati lotene narro bingili me karawo wan wanne bamunge hey adu satu wati kanaga dalam belada ba faise bujo bolni na fen bangen da dalan tuba dede ba singi tasnge dona bu mona de labele e be wel bana wel be ngini den binda mana e be wel bana wel be ngini den binda mana
kidi woro do yom de tan kana so to no ba wo bo so to kana biya mo go bowe firayer wa ba kon bu bodi nyer tana sinjaba da ko do fay dulinya be ka to de ben bada kumumle belaka bo wadar nga doro sun wafa be de veri be veyna sisi mo wana alafia engule le do tele dana alafia do fay watos alafia do we be fay kama wombi don bo be se fadde ne bela na ko domine gabege wombi den disi ngena ko domine gabege e so de asiru fuga binden al ajali tala rote ama rukuti yona alafia be de kelle do be de kelle do womba bela bo wona doni duliye de donina engene bela ba fuzu mata fiyo ana be daga bowe anya ko tana bele kedi woro banga mate se bodo se tiroro arzuma be bazu na bide wedi doso ko runa da nyimara e da zu jingiri boso na belawe woro ga baba bazne se ba woni so e pes e so la karda ben ado bi gele dal khair na so padan jarada ami gonna banjar me la doge be de kemi dal khair wemba bozo le se labla na belaga su bunyozo buto nyozo me na ba du doni bida uro ni ga bale ba marusi du bu foros na ba na ro do fala na ba mangese nyo suwam a jo fala nyo suwam goy lena ba woni etele e de bang ti sa de kana aki daninya ntanda nkatan do ko de ziki genya na da zange dona na buru fay do rose bi de se den suma kana de ke wezini dina braga be de yuko we ahli mi le gaybu jo de soyoma e yedi kiti da zolomene be ka kala da fufu yo blada da fufu lale na ko doni ka warate hey ba wila la kar hey ina ki de orodo era da matese se alfa wa beti daga ma buga jeje jayi rongu tila alfa wa zu abi na boru ga min do so buta ga da so de kale hirge abi gale hir min den de dan bawo wen bi de ten zu wa hol dana belega den de na do ada da jo wallahi do wati mara dage ado jo do wati mara dage satna kir sum ke matrage sum bige matrage sum bige ladage sum bige ibadage ne isowru ko boni isnada eso eleta ibadallah dibe umbi sowru boni wa dasadana idfa abillati hiya ahsanu lisayya sese ero adonya ya ro ala nya da kazo nyo fere bu jo kazona po kazombe mfedena be da kazona gase fa iza allazi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyul amin wenu abata e beretere dunya na imulota na nyobis na yede solodo sole wala ni tutanyo le kazombe ke wuro ko bongo do se tenamu am ngati tudona be ke erar nga se business yu ase suru dina gasa be ke suru dina nga se business yu ase wo mba ge kujuni ni ku bongo dana e so da kujuni ni dina ta ibadullah wo mi da zulumani wo ngona dana be to wona baweni ikitu wa zulumu bakase ngate na bela tovunu abelege roa ni ga buto moyi tovunu nga nyamati be moyi tovunu nga nyamati ama weni lege neberde tom neberde halwa neberde lakasage e mo mbo kurudu usu wengilnana to bodo eta alafia debo laudayu bodo per et debo lauda pobru wembi zulumu won gona da be bitu wana be do bo mona baweni
wam mazi na emat deger nga dongo ndikani sisi to wenti ndang mate tatna ganya dina yo ama wenti nya mate tna nyara dina tero wembi ndang mate tana nya dembe mele ama wembi bili nyono dana bede kanya dembe do bi de bi na so rup boni eta sada ku junini e so koni sanada de bezi di kitida zolomen malwa ne bawe ni muslimi bawe ni ikiti wa zolomo na mba ya be zar de lana na siya de lam na erfu iraw ozole sine de tale na da matu dona na re le dona te ke ka son dige le zole ni yu wo bi place se nya yi se mu dona na kitile biko tija banya matu dona la ba fa na tele abjo de nya matu be ze la ba fa na tele we ge dama place nya yi place nya yi na eso kurudu ro we gilina fese de kemal wande timro duko fu damade tumbulu dan jade damade tumbulu non jongero nyozo le sinne tumbulu nan jey photo nyon jongero nyozo le se epede inona invi hey de la kar da kodonga siyalla landa ma siyarna ke wuro ko bongo do so waylu li kulli humazatil lumaza waylu li kulli humazatil lumaza ni min weni bayasi waylu na so wa gbere edamana koromoto dona sawra do ba woniro onjura seruni kako suru yere do ba weni waylu mu edama budo waylu ke wadi gabe gedi darage bo jahannama de lota de deli bege de dara ne darage amani mini desert nga chere so zolo so sarna waylu to ne ges bado kormoto dana chongrase wen wan le won jomra roso de eru de dara das weze be kana tir ganjate ra chona ro kon bojo won jot bono da be kana tir ga wanjate si jekile logo biya da bata ko wasarkana aw de ke rano so ba fu vayne to nyo bon jom mbel bote ro bo bonay sarka ale kasa kada bobo nay saraka wa lokada bobo nay saraka wa gale na de kala fiya dolulo de ganyo si yu na fezra woga sebe feranya woga si yu bawo ganyo yu duliya da tala oroenge wenirne edemo go sabu daga oro azna mu'minu azna muslimu azna adebi sisi esosi sande bi fe da sisi bodo de azaba sosile na mo lange ki ganyate irar nga wago الدنيا رار نجوابه ما قتل مؤمنا فكأنما قتل الناس جميعا mana runarge irana berede bombudi ba zoloma chete runarose chei gamadi cheni mo meden jangi singe meden jangi chiri bawo ni ge ma ngwa tere ga wumbut mas ase so ro won fo ro ka bo as ruwe ni nya la yata intan jab tiknai intan jabu tunai intan ja yelen nga nyo gon na se elo wo bono fo ro sonya mun bozi se maje ne ga masto amago bula da mu fu man ne ko bozi Oroba utilize sin kalanya rautu ka be kazo da so abdeke dirke dolota Oroba unwa zo aljanna ke wura ko wanga do se maza yafad bi azabakum in shakartu wa amantum wa walla mi azabana billahi e so se la da azaba e dutani min wuga billange bidda siwe ado da faito bonun de sunne be kada zangi amuro ga su suni mini dolota kama tiyoma daga nga dayo tiyoma de kan faine pep inda na surudu wani sai kaje tiyoma na
ba da danjangi ba go danjangi ba ibu danjangi kama ba woni wanjade e dele dige wora dende ya dademba ba woni la ko kar ikitu wa zulmu yo se matande matum bi ge de bi ge tofuduna inze yele won bi ge bubotan ibadullah ndagale inemu wembi uzulumu won gona da baba da kazo be ge biti dorona giba wa namima ka woro na koromoto daba to bogo yaze koromoto kanabla ka woro baba bo wendende bo joro da mo bolin ngote lene tem ka woro na koromoto be ge kaba irwage kaba irwaga bege wumbi baya bi giba na ka woro na kanabla mbunyo jonya mate nya rawde tombe ka veine anya gbadi na nzu anya na le de solo nzu min ma matra gana renga de na min mare da maza aci no ani wombu de ke viri mle bele ba ya kaworo nyam matu wembi bra mo le danjana be gana mim womba ya na mimu nege rubu manu do to wani wintina salite neti e salite neti bele ga mi ya sanke terro abla nyerda dina to ni mini ramle pa andu sallallahu alaihi wasallam do sisi namima asaddu min azina sake jazi zina namima wa jazi zina woro ga se zina rola zina ibola tuba e so chay e so fay aljanna ama namima do eso tenjangi le pe bangni ga wala ase weni wala ebele na wabo solo le ngudanga dale so jona solo ka vairulo belana iso yoma deba de la ku kare di kiti da zulmini o ande si iyakum waligiba fa inna ligiba ashad min az-zina ela ku kardo yele giba mina giba asad min az-zina ke jazizina lodo inna ar-rajulu kad yazni wa yatuba Allahu alayhi rawal zina la tuba ka so taydo wa inna sahiba al-ghaiba la yaghfir lahu nyana giba ka worodo se ele bedanjangile ase wenu wa waraina ele chenaya ngandi sallallahu alaihi wasallam wa bada baru sa anna namamu yu'adhiba fi qabri ya ba weni wanzin na talidu ba wani wanzin na ede azaba ka da ma ciwo mage amma namamu ele debu law da gaban ba zai azaba la ba jan ba be zai bo ede azaba na aliyo ma ciwo ma da ba wani la ko kare ikitu wa zulumu ido ro de gezi e ruwa mate e zole bela nya zai damati ngase be febele abidjan bele nyono da belega bige la ba woni la ko kare e kitu wa zulumu yo da demba yana zamanu wenki da dala ko don zamanu wenki do ke da don abde ke da zulumu nuro da ibado wenki da la sinjina da bralege se du fulaz do mbina e so we yila ne bi fozu sahab e fulaz sahabu wa ne bero wembe bana be weziri sese be gale janarana kama da jini de gbiki de da jini de pinne to vunu we yile nage wo mbako do ke na bidiyawa na ben jarwe kama asin pepa boto sese sunna ade kile damelu to si chere dana la ruwa ko suna mazige na turma danga leze wa sojo amada zolomene de demba da zolomene da malokta rocha chodo mazi ashitanu wanso ko raga balambele angene
e ba ngati konti veirona e tene le rose la matana so wa dola so wala na oro alla mbele so wore le ro yo matula sarai woro wende so si fulu ra worona wondu ñoo joñer ke labna e so se les de fatmana ena de demba bawni ila la kario namimu baweni ballange azaba idebo lawdayo wa habara anna namamu la yadkhul li janna yawm al qiyamah ngase dandali ci yumana e vena al janna kama ba mu fawe buhar na muslim bojo nabi sallallahu alaihi wasallam wa dos la yadkhul li janna namamu tazo al janna wan namamu yufsidu bayna an-nas namamu wa vorose iralota wandu zibi irawe mbeda wangona gaba na tare iralota nga so woyon deze nga wonu dila das woyon deze nga wonu dila das wonjo do belbu botila do robo kon bonu dila do ke kerne e bel bot do rose bo kon bonu du do rene o bisbi yele zaman kina ayr zaman kina kide ko bona ranga cer abde ke so de gam bana bo yutire bo jokala nam le abde ke so de gan ka tare bana bo yutire bo jokala namam woyon deze wandari koburi wo borose ralota badarna rade hijiwa batarbiya na bogona batarbiya na bajana ngase namam sihir ducho sochina namam sese wembi namamu wo borosebe kudumu dana urudu da sihir du tabe sta forosebe mintu kudumu da wombi koromoto do se forosna sihir du wando ina dezinu wa balandu male ali rodu bata be stabo forosabe kama wandalena bey badanga bojo tamo jona wenu wangat naina sihir na fe madaga kala ko agala gala ga kala ko ngona wombe da ama bey wadala halidu naso beyil da bata dete ma foros beyil hidiwa da bataya beyil chana nabiya batara beyil solda na solda batara engo bem bedekes batala sara bedekes batala sara albe wezin da tenge wezin wan jante sitinga ga baba azabana al yoma li yoma so yoma daga hutuba kadanga wazinti baka pawuni maze etluwenti se solo dona daba de la donosi syria abde kede lan zikrullah abde kede ngale qur'an abde kede jadu wembi bigede de halalna de dosu ke ali hirbi teziu de dosu ke ali hirbi tezi le soyuma bawe solo soki wuro ko bongado de la dokana e sole ke syria adat ne sola da syria da zromani sonyo zeti chelida e so kunyo nero eni de kunyo min e solo so ke wuro ko bongado o jona wa mu de solo ni ndaza iso ke uru yukodo weni daloro ngoba daloroi ngo vena na arbengez nai davo tu vunusi irkigera do ibasi na rufai e daloro ngoba daloroi dang mati davo tu vundo se andib sallallahu alaihi wasallam ege so de yunge baka ege detindo
so de yarda be talay rose do dam matti bu bibi tamana na mamu koromoto tona o bibi kala ko bo 2017 hali indala simbi tede tanana abde ke koromoto de na robe talable roba bel bu bot la ilaha illallah muhammad rasul ke wuro wa mate mutaffifina wa alla yazun ulaika annahum mabusun se badane ni ndara ba maze se wore so wango sowe abaza de te liyom alazim wuro wende wuro de chawro dunya da etanata wore ne dara be dala wore dinna dada mazble orum bom bom bel bu bot bala teder ne halaka orum bom bel bu bote ba ko teder nga nyose orum bom bel bu bote balze tedi bier nga cer tedi da bo bongo do nyete da bedana mbonjo na wondu fulaza bu jonye nini bekanzo se berna cernya lambele na bang ma baze bang ba baze na ya jido jo zuma ro na zuma wententi ya damana anya zo machine zane sar de machine da ga nyanyo der nga do nyabe na dayu kere woro de technicien ga pare ko dum wala no ye to obusi la temernege fo mbozo mase bena wenna nyonsu yesinjena nyas nyonsu ya wore to idenia se koko kebembe konta na kafame ke mazin kalabla era wendende ke gana dabla na era hu mbabo wana bede kebelege sinje en maga mas ay kala ke da fulo wen ka mofu na bede ke kana bele mofu sinje to ke kala bi la refrenno adunya ko be dange won bi nyo na palle zinya na bele nyo jo bena wona nyo zona na bele nyo zona donc bawe ke ruwala be ma bese wa inna alaykum la hafizuna kiraman katibuna ya'lamuna ma taf'alun pawela wobi ezo lese labna ama ko so wore der wongoni pa visi ade langbo tne ade le feri fayka deze to wore de ngebe mbaze بلنا صوص بفر داسس ولا تطيع كل حلاف المعين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد العظيم يكوف بديره انيو جون روغا جيبو بوتو يا بدنيا ناي waza wolu bundo so manu ododo be kanya sile to so dok se yele buduyo abu da kebele tiyoma be benya eyele dioda zolomeni dioda de la kase se takasona pe kandunya to alafia det ne duwa alafia ama buga bot ga dogbo woni ronya mbele bote se le kefes na nyodo boto nde vezio tinsabu odo si go kudu e mudu do etuntu ededema abda geda zolomenu ro de ibada kana lodo ke tala diuna kal janna ama hisabi sabakala dana kelegato أيها المسلمون تحفظوا من ألسنتكم وزنوا أقوالكم فإن الإنسان قبل أن يتكلم يملك كلامه إذا تكلم ملكه كلامه كبر مسلمون
se be latla se doro diketi da zuluminio be kade de matre damaze de matre dem ben ade yini se oro nanena e matna edina edoke na ko de matre ama bige wa mate te de matre te na de ke de na gadro e de matre doke na koy bayaru wono wuro de na yele melio yele rangoro dabanna bela apa yaru wono wuro de to toges no dosese matu wenti nya matu ne Iran wala mu na sa evo babo bele na wembi ba mu mata be de na gasa ba kabisna yo na babo de lini si nyo dosu to na bele ga bege bele ba wini la ku kare ikitu wazalumo de dem أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال عقيم أو قعيد ما يلفظ من القول إلا لديه رقيب عتيد عباد الله kiwro se mwala naro ama munye wenti tezatulo uru wembredana agalagala yawa orde mazra ya waranga chere munye nges eso se mo jonaro e mu de yuko chunaro becheze lo gorana lo kelega kubona we nges da se bejeze takanumbo butona becheze takanumbo na ru de venisi so butana eso de tuna dana nges ada dani nemu nges e mo adana da wu mba bengiti de matrona na ro fa belle dono so da se bele ba mayu bede ke wa mariki wa mana na che futuro linya sene na nyana weni na be chirige ranga na mamaji chiri mi yele dul yawa yelen do de yelen bu botte mu nos rawo bitida ba kam jonya ze memi ve bitida al chuma ka do da mi de bitu wanja ze rar gasra boro fa billi oru zulmuro pap bele be bi bal ba mamne كدز يجسوس يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا miwemba mize sona ene so de ndara bekase mati tovulu mbaba ngonya matovulu ba nyorozi mati tovulu mba ngona ngaboro ko bonari elawo gbona so alqawli dabal boti pem alese wara e jonege ne bara wongo do na rasu bakoy ngawezi kaso de dan ko ba rasu bako maga disuru musuma wege bezekeke bo gor keke ba mar keke de fonde na gaste weversi so fonde de zimbusi wazu busi nage ko bo chen wo gu keke fonde na marero bana bongo do ina bala ba kaso ornarwe wenge ze wagazu che wele sese e wakaka fundida wenge ze wagazu che lege wese wakaka fundida ngapo soli bali wa musne to vonu nga wa mata to vonu na e so wa musli na buru rados mata na ida kazu che barama iduro bede teni yu ede emu no do ko yuka de sojo narato sa sadik na ro do se mati to vunu nyoso wango ige hey bubo tinaga nyoso wangu yo bubo to dange bo vulu bo dol lom yo bubo ti de kidi inteletin belo biye yo
to lora de zulmu yo inya mati to vonu to ferma wonna su akofuna in ambisin liana fono ga bigenya to vonu to tanzan de dara da wimbro wondu to vonu to tanzan de dara da wimbro mbale to vonu to tamaza na bombole boboto wa mazo kuna bombole e ro bale bote wazan da tina van delisi tina bale bote balanket bang bang melana bete ke na wiyana bro wazan da ga bembem na desem na donu de kizi ze wimbina ne ga bande tina ngwelana de na so fala to vunu atu vunu wa islamu atu vunu fa islamu fa ade to vunu wa islamu atu vunu fa islamu fa abu ganyo muslimi ya matise e ruwa to se mati to vunu no so wangoi hey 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 ne so de ndara to vunu wa leze koro to vunu wa leze koro to vunu roge bezela ne Ibrahima bolo ni minida ni minide ete ani yurama kale e denyo kado ni min tetekina to vunu rozemle to vunu roge na do jodola dazo sarakasi da de kale ba badana mi ngata da mace de kese kabasa se kasa nege se kasa bete ke mi mirke na so je we virma so pour toi est fini pour toi est fini game be se nya su ni ngata nana indala sa nzingama ba docteur volum pa ni da docteur volum ba benjaze docteur volum na bur fay bi ke wuro dunya da bi jesi to volum na bur fay bi ke kezembi di dunya da bi jesi to volum bala na ba woni ikitu wazlumo asan mata khaira akhaira fay zuf akhaira fay zuf ana ruwe munya se balbo bote nka balbo bote e bat tele sadukna tele ramusa ba woni ni no bunya loro na ni entaloni e kele na ri tulinya oro wala nya no ni no bakabu bote tele se bo bote anda tele se bote salla nya azaba kama so wa fanya kar borogo wala nya gero برزق سوى الدرجة ولقد كرمنا بني آدم وحملناه في البر والبحر ورزقناه من الطيبات وفضلناه على كثير ممن خلقنا تفضيلا ورزم له عقل أنكلي لا كار باوني كتي de la carte الله أكبر راد تيزي بفيرباسي hey ayo bozi mimbarro ko kutingati politique kama banye sada zinjene da ngati tovunu buvulu boro eraze be yelewe mamuna so bawura wende si bimana ami wele se menne mamati tovunu na tumoro se tede roi katiko bederu fay dulia da woni si yele mama bel botana e fay dulia da mite désroge to vunu wa wada da matne de la dara vermi to vunu tikre guni be da keru guni yo guni fanam tetinga wangon sikki ko modo ko weykin be da keru banya dam na so guni tetinga to vunu romle asir ga ba galake aso de guni ye be kana wahidul kahar lana de so wuru woni ila da siliya di ketti da zormani na de la lafiya ina arwazan nabare bebi bitana se balay talkini
bangmate kalmana e busi keblana telera na zata de orde to vonu si yelena beze e la kalma bolauta ben biru na boto se de gadde de fezinya dona dendena malaika wano wala wongone bongon mo bozinya sinya dugawe nya da dini gaweki nya de mo adi ande bi gaweni abo gombo bozinya sinya da dini gawenki to se sama doge nya dugaweni to sama doge so boboti ge dem bele rama boboti ge dem bele rama bada wadi de weti dam matina to do vozi pep ase de to vunu kwa zo nana tena moru wala to vunu jadi rar ala de to se adu ande telefon wadu do mo woro da sidna moru ge bara jala de tere aha wasna malaka wa bana pa wonu weze wa wadu bale pa gurbe gerne sidna moru do na lo boss na wese muduga we beger ge so boss na lo boss na wese muduga we ya se da duga so to mi la lafia nana iso ele da siya ka ditada de docteur funu nkanina nare tinsin ke se chumbuluza umbunda tofu nkanina nare mbele bot naro ele de maslaha rozi baka dambe zelenya duje tekitinga abi binya bichaze dambe zelenya hal chapfana boto se sojo ele ko biga de khutuba de tengendo de mawdukim keledo aso disi kifu flo sinji jomanya ze na bunaza de ya na buduzo delo don jawdan gane ki dum pusi ka de zuwe mbi do zo le bu foz dana beta do foz na o mdanyi se bu do foz dana de di le bela yawe e so o fuzi tirida so do wezu rose al barakat kedi woro dangmati ministre de marwi na wa bona sese à partir de 3 woni bodo soina e dazu dingri se sona kedi woro ma mate se mo me vey sumo do na rio me vey sumo do na sese e kasu dingri se madanda mboz na de isabu we sojoge kade da lafia ko we sojoge e soga da dan zolo se so fada lafia ko domini to vunun de sola te halaka boboti de ko domini e sola te halaka corona kana dondo boboti de ko donga kala kige bobot duliar nga boboti ga bo gona nati so bo ko patana na bro duliar nga amma madasa si so wini de na dana wana wa fa wa kudunini bodo yuku dunini ba ni ga bala bodo yuku dunini ka dezia iso de yuma ma da fiya wasu na kudunini dazolo so ke ro ko bomodo e fada lafia e so fada lafia e so fada lafia e so etara dana musibo wa danya te donu e jezi corona tongo da be jezi corona na to dunya da e so emeze ti telera be sikir ku dom be azimade ku dom be hepatite be ABC be sida do bo gonna kiu keleki kala genye zi corona do no to ko domini tin danyi tin da sa tirlana no nganu maswa na kazala de do wa e so nyoga da zolo ba wa zadanati e so ba wa zadanati abu ganyo bokin da su ne de yunar aluya abaluya e de luru da so ke yele bekazo e so ke yele bekazo e so ke yele bekazo yana bla lafia ganya de na lafia ganya mfa kwa lafia e so fada lafia alafia woro nyangoda asunguda kuna dana nye de dizre kuna dana nye de solim kuna dana nye de kunyo nire anyo buna da nyojo ngafada aljanna wenki ki den na so fadake aljanna wenki ki dam dona e so fadake aljanna wenki abonde fayki dana so fadake aljanna wenki nyaade fayki dana so fadake aljanna wenki la karo ko ro fayki dana so fadake dan si dunya banga nga be la den te da fu fayga dogon wura nyante na da e so da bawin ge si yele dunya lay kujo na kalmati shahada lay kujo na kalmati shahada lay kujo na kalmati shahada eso mbo yudana yowe mbo banna dana nazowe mbo bangweze dana ngwezowe mbo be yerdana yerwe
e soda zolonya din jeleda soda zolonya soda din jeleda woni recer so yo islam musrada ya fatma dana so yoyi woni wan bele bu boti islam ro musradana fatma dana e so fudu woro woni wan jade sidi islam ferna so do fere dul nyar nga cermal wamba so ketida en fada ku duni de ber waro dada muna bikwa so la wa halaka dada muna bikwa so la wa halaka an nifaka asad min al kufr muna bikwa nga cerba dana tubana so la wa halaka so ru poni e muda salu ala rasulika